Terrestre suroeste, buen día, costera 2530, en el punto 3 estamos listos a rodar. Costera 2530, buen día, pista 530 decimal 36, ruede Lima Bravo, Bravo 3 y Alfa 1, mantenga ante 5 derecha, siguiendo a tráfico 37 que está en Lima Charlie. Como número 2, detrás del 37 en Lima Charlie, rodamos vía Lima Bravo, Bravo 3, Alfa 1, mantenemos antes pista 05 derecha, 3036, costera 2530. Correcto, ahora el tráfico ya está en Bravo 3, continúa Bravo 3 y Alfa 1, ante 5 derecha y 1855, hasta luego.